guys, labuyo. Labuyo guys. Bahay nila pa guys, di pa ako nakagawa. Marunong sila na tumuktok na guys. Yan, kahuli ko lang yun. Yun, tandang. Tatlo silang guys. Labuyo guys, labuyo. Bata pa guys, bata pa labuyo. Yun ang isang tandang, tapos yun bata pa yung upa. Yun. Guys guys, kain nila guys